Les i botan una o duas estièras per tropèth, parce que atau a pas besonh de cercar, entenen on son. Quand se'n van lunh, veis, là-bas se'n van en aquera plena là-bas lunh, entenen les estièras e atau saben on son lo bestiar. E combien de vacas as? Oh, una gròssa centena. E on son totas aqueras vacas? E ben, n'i a sus quatre comunas, Virac, Sendets, Marions e Vasats. I a vasadesas, blondas, partanesas, montbelhardas e normandas. Avèm clients dens totas les comunas aquí, e pi tot lo monde, m'es arribat de monde, vinèu ací demandar rensenhaments o har un afar o quauquarren, que de Virac, de Lavoisan, de Granhòs, de Marion, de Cauvinhac, d'Aiàs, de Segalens, de La Reula, de aquí darrèir, e us èst de ton país aquí, de Linhan, de Pompejac, de Capsiu, de pertot, de pertot. Es una hèsta, aquò, que se pòrta bien, parce que i a enormement de monde per la hèsta dau bueu a Vasats, e pi atira gent de pertot, aquò. I a gent, veis pas, de París, d'emporte ont, que venen en aquera hèsta dau bueu gras. E après, venen se cuélher aquera vianda aquí. Au pensar aquò per te divertir, mès pas per ganhar sòs, eh? Parce que se vòs véner praubes, n'as qu'a har bueus. Oui, parce que hèi enormement de frais un bueu, ça, parce que una vaca de l'annada hèi un vetèth. O bon o mechant, vendes un vetèth. Mès un bueu, pendent 4 o 5 ans, rapòrta pas res, eh? E pi, pr'engraishar una vaca es pro aisit. Pr'engraishar un bueu, com los qu'i an aquí, me fieti, i fau una pausa, eh? Enqüèra fau lo suenhar hòrt dauant, tant que son dehòra, mès quand lo rendas aquí per la darrèra annada, fau lo suenhar enormement e còsta hòrt car, eh? Parce que un bueu atau minja hòrt, e dau bon.